I measured out my days, life carried me along. In my soul I yearned to follow God, but knew I'd never be so strong. I look hard at this world to learn how heaven could be gained. Just to end where I began, where human effort is all in vain, where it's not for grace. I can tell you where I'd be, wandering down some pointless road to nowhere, with my salvation up to me. I know how that would go. The battles I would face, forever running but losing the race, where it's not for grace. So here is all my praise, expressed with all my heart, offered to the friend who took my place and ran the course I couldn't even start. And when he saw in full just how much his love would cost, he still went the final mile between me and heaven, so I would not be lost. Where it's not for grace, I can tell you where I'd be, wandering down some pointless road to nowhere, with my salvation up to me. I know how that would go. The battles I would face, forever running but losing the race, where it's not for grace. Grace, grace, God's grace, grace that will pardon and cleanse within. Grace, grace, God's grace, grace that is greater than all our sins. Where it's not for grace, I can tell you where I'd be, wandering down some pointless road to nowhere, with my salvation up to me. I know how that would go. The battles I would face, forever
Naimbag nga orasyo ay ayaten nga kakabsat ken gagayem. Adalan tayo iti may katalo iti maudi nga serye iti dua alawas nga adal may panggap iti nadayaw nga kababalin. Kadagiti imununa nga alaldaw. Inadal tayo na adal tayon. Dagiti sangapulo ket maysa nga nadayaw nga kababalin. Ket itay daytoy nga oras iti may kasangapulo ket dua nga nadayaw nga kababalin ket isu ti intayo adalen may panggep iti kinaimma. Iti Matthew 11 verses 28 nga na 30 kastoy iti mabasa. Umay kayo kanyak da kayo amin nga grigrigat ken madagdagsenan ta paginanaen kayto. Alaan nyo ti sangulko kada kayo ket agsursuro kayo kanyak, tasyak na immaak, ken napakumbabaak, iti panagpuspusok, ket makasarak kayto ti inana, amay paay kadagiti kararwayo. Kastamat ayaten nga kakabsat ken gagayem, iti Galacia, Kapitulo 5, versikulo 22, kasto iti mabasa. Ngem tibunga ti Espiritu ayat, rag-o, talna, nabayag a panagitured, kinaanos, kinalaing, kinamanagtalek. Ket iraman na dito iti kinaimma, panagtepel, awan, linteg, amay busor, kadagitoy abanbanag. Dagitoy iti napapateg nga teksto, ken bersikulo iti Biblia ayaten nga gagayem ken kakabsat, nga mangibagbaga iti nadayaw nga kababalin may panggep iti kinemma. Kastamat ti ibagana iti Matthew 5:5 nga isu ti paborito dagiti mangipaay ti memory text. Nyat ko na nadjay, nagasat dagiti naimma tatawidan danto ti daga. Ayaten nga kakabsat, maysa nga babae agmanmaneho iti kutsena ket iti likudan na at dati umipipos nga maysa nga lugan nga imanmaneho iti maysa nga nalastog a lalaki. Ket idi nga makadanon da iti nagsasangaan ti dalan. Nag-orange iti kolor ti traffic light ket simmardeng ti babae kagsipud ta amuna nga ti aramiden na ket isu ti umiso. Nagsardeng nga rod ket no pay kasta mabalin na kumati nga lusutan, dayjay, sakbay nga agsilaw iti nalabaga. Ket iti nga nakasardeng ijay interseksyon, ti lalaki nga adda iti malikudan na, nga iso ti umipipos ken kuana itatay, ket permi ti unget na, agriryaw ket permi ti panagbusina na, takas naman la dagdagan na di babae nga ilusot na kuma. Makaunget agsipud ta saan nga naikan iti gundaway nga lumusot. Takabalan na kuma nga ilusot. Pagamamuan, at dati nagtuktok iti kotsena, iti tawa, iti kotsena. Maysa nga seryoso tilangana nga pulis. Ket imbilin na nga rumwar isuna manipod iti kotsena nga singangato dagiti dua nga imana. Kalpasan na, iti ruwarda iti nalastog a lalaki, pinusasan da di arresting officer nga pulis ket inlugan da iti lugan ti pulis ayaten nga gagayem ken kakabsat. Kalpasan ti panagtawtawag da iti arresting officer ken kadagiti na dumaduma nga ahensya. Kalpasan ti 3 nga minutos, napan kinatungtong na iti tiniliw na nga lalaki ket kunana, dispensarem sir, ta nagbiddutak iti panangtiliw ken ka. Takunak gamin, pagarup ko no tinakaw mo, day takotse, di kotse nga inusar mo.
Tanakitak gamin nga adat sticker ijay likudan ti kotsem nga ti nakasurat ket I am proud to be a Christian. Ket duwada dagijay kunana ti arresting officer ti may sapay nga nakakabil nga sticker ket kunana I am a child of the Most High God. Pagarup ko nga tinakaw mo, tadayjay ibagbaga dayjay sticker mo ket saan nga maitunos ijay kababalin mo. Ayaten nga gagayem ken kakabsat. Adda kadi nagdumaan ti kababalin ken ugali iti manubot tayo ken ti ugali ken kababalin dagiti nasubbot. Wenno adda kadi dagiti banbanag nga saan nga naimbag iti panagbalin mo, panagbalin ko nga naimma. Pagpampanunutan tayo ayaten nga gagayem ken kakabsat. Isu nga itatta nga oras, binsa-binsa kada kayo, dagiti tallo nga napapatay banbanag may panggep iti balikas nga kinaimma. Umuna, anya ti kayat na sa uwen iti kinaimma. May kadwa, anya dagiti tubeng iti kinaimma. Ket ti may katlo, anya dagiti addang iti panagbalin nga naimma. Iti umuna, nga ibingay ko kada kayo, pag innadalan tayo ayaten nga gagayem ken kakabsat, anya iti kayat na asawen iti kinaimma. Umuna, ti kinaimma ket saan nga kinakapoy. Amoy kadi nga iti original nga balikas nga nausar iti sarita nga kinaimma ket prautes. Iladawan na tinaatap na pigsa na partak ken dakkel nga kabalyo ket napaamo ken nasursuruan. May nga buya ayaten nga gagayem ken kakabsat iti kinapigsa nga daan panagtulok. Masurutan niyo kakabsat. Iti kasta nga rod ti kinaimma ket saan nga kinakapoy at daan iti pigsa ngem patulok iti pagayatan ti Dios. May kadwa nga kahit nga sa uwan iti balikas nga kinaimma. Ti kinaimma ket saan nga natakrot wenno awan tured na. Mayawan tayo ayaten nga gagayem ken kakabsat. No ibaga tayo nga tinaimma nga tao ket awan ti mabalin na nga itakder agsipud ti kinatakrot na. Wenno kanayon nga agsanod, wenno ipalubos na amin nga banbanag nga mapasamak agsipod tamabuteng. Ayaten nga gagayem ken kakabsat, mayaw awan tayo no dayta ti panunutan tayo nga kayat nga sa uwan iti kinaimma. Agsipod ta ti kinaimma ket saan nga kinatakrot wenno awan ti tured na. Malagip yun no siya sino ti inawagan ti Dios ti the meekest men who ever lived, ti kaimmaan nga tao nga nagbiag. Malagip yu ay nga kabsat ni Moises. When ni Moises iti kinuna ti Dios nga niya, the meekest men who ever lived. Iso nga ni Moises, imbilin na kini Josue, ako na saan ko aya nga imbilin kan ka, bumileg ka, ket umingil ka, saan ka nga agbuteng, ket di ka met agkulayaw. Ayaten nga kakabsat, ti kinaimma ket saan nga kinatakrot. May katlo nga kayat na nga sa uwen, saan nga managin kukuna. Ayaten nga gagayem ken kakabsat, ti kinaimma ket saan nga managin kukuna. Isu amin nga tattao nga makamamuken ka, ket nalabit idaydayaw da ka. Taapay, agsipod taado iti accomplishment mo, ado tinagapwanam, agsipod ta nasirib ka, nalaing ka, ken ado dagiti ammom apamayan, ket kunadaken ka, nagimbagen sir, nagimbagen pastor, tanagado tinagapwanam, ket kunam babaan titulong ni Apo Diyos kabsat kunam, mabalin nga kunam, babaan titulong ken parabor ni Apo Dios. Ayaten nga kakabsat, nagimbagen no kasta iti makunkuna asungbat tayo niya.
ngem no iti likudan ti utek tayo, wenno ti ulo tayo, ket kuna tayo. Basi lang day nga banag kuna tayo. Ayaten nga kakabsat, san nga naimbag, agsipod tanya, adda ti panagin kukuna. Iso nga, iti kinaimma, saan nga kinakapoy, saan nga kinatakrot, ket ti kinaimma, saan nga panagin kukuna. Ti may kapat nga kahit na nga sa uwen. Ket ti kinaimma, ket napakumbaba, ken nadayaw a kababalin, amangawat iti anyaman nga panakaumsi, ket awan tarigagay na nga bumales. Ulitek ayten nga gagayem ken kakabsat. Ti kinaimma, ket maysa a panagpakumbaba, nadayaw a kababalin, nga mangawat iti anyaman a panakaumsi, ket awan tarigagay na a bumales. Iti kinaimma ket dakkel, ti maramidan na nang nangruna, iti no kasano tayo ayten nga gagayem ken kakabsat, iti susungbat tayo kadagiti gundaway, nga mabalin nga mapasamak kada tayo, nang nangruna na no dagitoy nga paspasamak, ket saan tayo atarigagayan, ken saan tayo akayat, agsipod ta saan nga naimbag. No sangwen tayo ken trataren tayo dagitoy abanbanag, ket napnuan tayo iti kinaimma, nalabit ammo tayo no kasano nga sangwen dagitoy abanbanag. Padasen nyo man nga ikan iti grado iti bukod yu abagi, ayaten nga kabsat, igrado tayo man, kasla ngay evaluation kuma iti bukod abagi. Dayjay grado tayo ket kababaan ti maysa, ket ti sangapulo iso ti kangatuan. Anya kuma iti, unno mano kuma iti gradom, may panggep iti daytoy nga kababalin, nga nadayaw, iti kinaimma. Mano kuma ti gradom, ayaten akabsat, ay ayatek agayem. Iti sumaruno, nga ibinsak kada kayo, dagiti tubeng iti kinaimma. Naadal tayo, no niya dagiti banbanag nga kahit nga sa uwan iti kinaimma. Ket itata, binsa-binsaan tayo, ken pag-iinadalan tayo, dagiti tubeng iti kinaimma. Umuna, iti maysa ka dagiti makatubeng iti kinaimma ayten nga gagayem ken kakabsat, saan tayo nga ammo no kasano nga sangwen nga nasayaat, dagiti saan nga nasya tabanbanag nga umay kaya nagbalin na kapadasan tayo. Saan tayo nga mo no kasanot pa ng sango tayo, no kasanot pa ng tratar tayo. Dayta ti maysa kadagiti makatubeng iti kinaimma. Tano maminsan by nature ay iten nga kakabsat. Iti tao no adda mapasamak ken kuana katslaman awan ti hustisya, sigisigida nga bumales iti panpanunot na. Saan ka di? Dayta ti by nature iso ti mapasamak kadagiti tattao. Ket no maaramid daytoy anya garoden ti napasamak. Iso nga tubengan na iti panagbalin tayo nga naimma. May kadwa nga tubeng iti kinaimma ket anya panagpanakkel. Panagpanakkel. Ti panagpanakkel ket iladawan ni Ari David iti Salmo Kapitulo 46, versikulo 2 ken 3. Amoyo kadi nga ti panangiladawan ni Ari David daytoy, ket ti panagpanakkel ket kaslaman di dalluyon nga nangato iti tiyempo iti bagyo. Ket uray pay di bantay kunana ket agpegergerda gapo iti idadakkel da. So, makita yo ito nga kakabsat, ti panangiladawan ni Ari David, iti panagpanakkel. Inton agpanakkel tayo, tubengan na, iti anya, nadayaw a kababalin, nga isukuma, ti agbalin nga kababalin ko, ken kababalin mo, ti kinaimma. Ti may katlo, nga tubeng, iti kinaimma ayaten nga kakabsat, kata niya, panangidayaw na,
iti bukod na abagi. Ulitek ayaten nga gagayem ken kakabsat. Ti maysa kadagiti makatubeng iti kinaimma panangidayaw na iti bukod na abagi. Nalakakin ko na iti agsao may panggep iti bukod na. Dagiti nagapuanan na nga iso iti mangted ken kwa na iti dayaw. Ket iti kasta kadanya umay ti panangidayaw na iti bukod na abagi. Awan iti saan nga mabalin na nga istoryaen nga saan nga iso ti umuna nga banwar iti dayta nga istorya. Into nagistorya daytoy nga tao nga awan ti kinaimma iti puso ken panunot na ayaten nga gagayem ken kakabsat. Istoryaen na dagiti istorya nga nya isu na laeng iti banwar iti dayta nga istorya. Ti may kapat nga tubeng iti kinaimma ket di mauawagan ti kinasyak. Di kinasyak. Syak dayta. Syak daytoy. Iti kinasyak ayaten nga gagayem ken kakabsat. Ket maysa nga buya nga isulaeng ti makitkita ket awan pulos ti lugar ti Dios uray pay iti panunot ken iti puso na. Dayta ti kinasyak. Ayaten nga gagayem ken kakabsat. Isu nga dagiti tubeng iti kinaimma ket isuda dagiti bininsa-binsa tayo nga banbanag. Mapantayo iti may katlo nga napateg nga banag iti kinaimma. Anya nga rod dagiti rumbeng nga ramidan tayo. Anya nga rod dagiti addang nga agturong iti kinaimma. Umuna ayaten nga gagayem ken kakabsat. Si tutulok iti pagayatan ti Dios. Si tutulok tayo iti pagayatan ti Dios. Iti si tutulok tayo, dadya pagtulugan tayo, dadya balikas nga panagtulnog, ayaten nga kakabsat. Isu nga rod dadya binasak, itatay. Iti Matthew 11, verse 28, ayaten nga kakabsat. Inyat kunanan ni Apo Jesus si Jai, alain nyo ti sangul ko kada kayo. Ibagbaga ni Apo Dios, nga iso tagtarigagay nga maddan tayo kuma, iti daytoy nga nadayaw a kababalin, iti kinaimma. Nganya, alaan tayo iti sangol ti Dios, wenno alaan tayo ti sangol tayo ket mapantayo ken kana. Diji sangol tayo nadagsen, ngem diji sangol nga dijaya ni Apo Jesus, ayaten nga kakabsat, ket nalagaan, agtulnog tayo ket mapantayo ken kuana. Ti may kadwa nga kayat na nga sawen wenno addang iti agbalin nga naimma ket nalaka a masurwan. Ituloy na iti teksto tayo iti kapitulo 11 iti Matthew nga kunana alaen nyo ti sangul ko kada kayo ket agsursuro kayo kanyak. Kitaan nyo man ayaten nga kabsat, amirisan nyo man, dahi balikas ni Apo Jesus, kunana alaen nyo ti sangul ko kada kayo. Dahi pagtulnugan tayo. Ket intuno, nagtulnog tayo, ket mapantayo, apay nga mapantayo ken kuana, uwantag sursuro tayo. Anya ka may nga iti masursuro tayo ken kuana. Kuna ni Apo Dios, ni Apo Jesus, agsursuro kayo kanyak, tasyak na immaak. So makitayo ayaten nga kabsat. Masurutan nyo dahil ibagbagak. Mapantayo kin ni Apo Jesus, tanya, agsursuro tayo ken kuana. Ti umuna, nga kayat nga sursurwan ti Dios. Sursurwan tayo iti Dios katanya, dadya kinaimma na. Dadya kinaimma. Iso dayta tanya, addang iti panagbalin nga naimma. Ti may katlo nga addang. Katanya, dadya manang pakawan. Nagadukit din dagiti ayaten nga gagayem ken kakabsat. Nga saanda nga masursuro iti mang pakawan. Kunada mapakawan ngem iti
labas iti alaldaw ken tawtawen, malagip dalata, dayjay naramid, dayjay maysa nga tao kadakwada. Nang nangruna kadagiti tattao nga niya, dayjay man kunkunada nga impressionist. Noon niya, dayjay nakita daken ka, no nagkamali ka kadakwada, ikarkarom dayjay nga natungpal biyag mo. Tapay, saan da nga nasursuro, dayjay niya, maysa kadagiti addang iti agbalin nga na ima, dayjay manang pakawan. Iso nga iti Biblia saritaan na iti Matthew 5, niya ko na dayjay, versikulo 44, ngem siyak kuna kada kayo ayaten nyo dagiti kabusoryo, ket ikararagan nyo dagiti mangidadanes kada kayo. Ayaten nga gagayem ken kakabsat. Adda kadi siya sino man nga nang pasakit ken ka. Adda kadi siya sino man nga nang trato ken ka iti saan nga nasiat. Wenno anya kadi iti inaramid daken ka nga maysa nga banag nga saan mo nga masursuro iti mangpakawan ken manglipat. Ti tarigagay ti Dios ayaten nga gagayem ken kakabsat. No saan tayo nga masursuro iti mangpakawan ken manglipat ayaten nga kakabsat. Nadagsen iti biag. Isugarod nga kunan ni Apo Jesus, alain nyo ti sangol ko kada kayo. Agtulnog tayo. Ket sanan to ibaga, umay kayo ket agsursuro kayo kanyak, anyat sursuruan tayo, dayjay kinaimma ni Apo Dios, nga iso nga ayat ken ka, ken ayat kanyak. Ket kalpasan na nga makasursuro tayo ken kuana, katanya, anyat kunana di maudi, nganya makasarak kayo ti inana. Nagimbagan ayaten nga kakabsat, ti maddaan ti inana. Kahit yung kadi, ti kanayon ang mabannog. Anyang umakay, ti nagbannugak pastor ko nam. Saan ka mga nagtrabaho? Saan ka di? Ngem no saan mo nga masursuro iti mangpakawan ayaten nga kabsat ken gayem. Nadagsen iti rikna ket kaslaman na banbannog ka iti aldaw ken iti rabii. Taapay panunutem dayjay nga dadagsen mo. Ngem intuno mapantayo ken ni Apo Jesus, alaen tayo ti sangol na ket agsursuro tayo ken kuana, dayjay sursuruan tayo ket di kinaimma nga kababalin na ket nagimbagen kuna ni Apo Jesus, makasarak kayo ti ina na kanyak. Nasurutan nyo dahi ti bagbagak ayaten nga kakabsat. Iso nga ayaten nga kabsat ken gayem. Kasapulan tayo, unay, umuna iti uneg ti pamilya tayo. Kasapulan tayo unay, uray pay iti panagkakadwa, dagiti agkakatrabahuan. Iti uneg ti trabaho tayo, iti uneg ti iglesia tayo, ayaten nga kakabsat. Kasapulan na ti tao nga daan na dayaw a kababalin, iso dayjay kinaimma. Adda ka din inaramid mo. No day naramid mo ket nagbalin ka nga naimma, madaydayaw ni Apo Dios kabsat ken gayem. Ngem no awan pay tinaramid mo, inton kaano iti panangaramid mo iti daytoy nadayaw nga kababalin. Ikararag ko nga ni Apo Dios, katanya tulungan na tayo nga kas ananak na nga itinaldaw a panagbiag tayo ket agbalin tayo ken kapadasan tayo kuma itenya aggaraw nga anya nainsiriban agkuti nga nanakman agsao nga natakneng ken agpanunot nga daan iti asi. Agbalin tayo kuma nga pagwadan kadagiti sabsabali iti daytoy nadayaw nga kababalin akas ken ni Apo Dios iti kinaimba. Nasaukon ni Apo Dios bendisyonan na tayo kakabsat. Agkararag tayo ayaten nga kakabsat. Dios mi nga managayat unay, agyaman kami iti palagip mo kada kami, may panggep iti maysa kadagiti nadayaw a kababalin iti kinaimma.
Sapay ka di Apo tatulungan na kami. Ngagbalin akas kini Apo mi Jesus nga manubot kada kami. Ngano kasano iti ugali kan kababalin iti manubot mi. Kasjay kumamet ti agbalin akababalin mi akas sinubot na. Dawaten mi garod ay amami nga dakas iti langit. Sapay ka di tagbalin nga kapadasan mi tinaldawaldaw. Ti agbalin nga naimma. Numan pay kasman la narigat kuma nga ramiden mi daytoy. Ngem patyan mi ken namnamaan mi nga awan ti imposible Apo no itulok mi iti bukod mi abigi iti ingka panangidalan. Ket sapay kadi tagbalin kami nga naimma iti panagsao iti panagaramid ken amin nga panaggasikaso mi no kasano dagiti banbanag nga matratar dagiti dumteng iti panagbiag mi. Agyaman kami Apo ta mabalin mo nga dinggen ken sungbatan dagiti nga pakaasimi tadawatan mi ida babaen lang itinagan ni Apo Jesus. Amen.